Ассаламу алейкум. Амансыздарбы, урматтуу Тез Жария каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн биз сиздерге жалпы Ош Шапалакунаа базарындагы Нексиялардын баасы менен тааныштырабыз. Андыктан алыстабай туруңуздар. Алгачкы эле мынул Нексиядан баштай берели. Механика 2011. 1.5. Баасы канча болду? 260 миң дейт. Гидравликасы бар, простой экен бул жага. Гидравликасы менен кондиционери бар экен. Ал эми 5 комплектациясы экен. Электро пакет эмес. Эгерде баасы жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Телефон номерлери жакыныраак көргөзүп коеюн, Кайсыл машина? Тез Жария. Мына Нексияны да карап көрүңүздөр. 2006 1.5. Салон бир серия көргөзүп коеюн. Электро пакет, гидравликасы бар, кондиционери бар экен. Баасы канча болот бун? 230 миңби? 230 дейт. Карап көрүңүздөр. Баасы тура келсе чалып байланышасыздар. Кийинки Нексияларды көрөлү. Молочный цветтегini көрүп коелучу. Канча экен бул? 270 миң дейт. Көрдүңүздөр. Тез Жария. Да карап көрөлү. Байланышасыздар эгерде жакка. Нексияларды. Нексия 2 канча болуп экен? 2008. Баасы канча болду? 320. 320? Донус моторбу? Салон көргөзүп коелу. Отура бериңер. Электропакет, гидравликасы бар, кондиционери бар экен. Кондиционер бардыгы бар. Подогревчи? Подогрев жок. Баасыча? 320 болушубу? 285 болушту уже. 285 300га чыкса болду экен да. Көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Баасы базардагы Нексиялардын баасы ушундай болуп атыптыр. Бул Нексия канча экен? Баасы сурайлычы бирдике. 2005 жылы 1.5. Баасы канча? 220. Канчага сураштыга? Баасы ушундай экен. Биз дагы карай берели. 200 миң. Assalomu alaykum ага, кандай? Жакшысызбы? Айыл болса айт дедим. 2005. Екі тасымный Баасы канча экен сурайлычы. Мен не кылам оны аткан? Простой. Жазы бар ортада. Бул жактан көтөргүч бар экен. Арты простой экен. Электропакетке. Гидравликасы бар, кондиционери да бар экен. Майда кече 3 күн болду аштым. О, баасы канча болду мунун? Ооба, баасы канча деп атасыз? 250 миң деп атыптыр. Көрүңүздөр сиздер дагы. Сурап. Башка Нексияларды да көрөлү. Айландырып бир катар. Бул Нексияны да бир көрүп коелу. 2009 баасы 210 миң дейт. Кемитип берсе керек 200 миңге. Электропакет бар. Гидравлика, кондиционер. Боло турган ценасы канча болот? 210 миң дейт. Көрүңүздөр. Сурап көрөсүздөр сиздер да. Баасы жаккан болсо аласыздар. Канча баасы? Электропакет, гидравлика дейт. 2007 жылы. Донус мотор экен. Баасы 240 миң дейт. Охо. Нексия көтөрүлүп кеттиби? Арзаныбы? Электропакет. Көрдүңүздөр. Кем бар бага?
кем бар дейді, сөйлесесіздер. Дағы байланыс көресіздер. Нар жағырақ барайлық. Nexia қандай болады екен басы. Bir қатар кете берелі, бұл жақтан дағы Nexia-лар қандай болады екен. Евро дейді. Nexia 2007 екен, басы қанша? Электропакет гидравликасы бар ма? Бола тұрған қанша алады? Басы сөйлесеміз дейді. Бола тұрған. Жалпы көресіздер сіздер дағы сөйлесіп жаққан болса. Байланысасыздар. Assalamu alaikum. Жақсы ба? 2007 екен жылы. 1.6. Бағасы қанша болды? 170. Электропакет. Гидравликасы бар. 170 дейсіз бе? Бола тұрғаны ой? 170-тен дағы түшіп берем дейді. Ағауыздың телефон номерлеріне байланысыңыздар. Жаққан болса аласыздар. Nexia 2-ні көрелі, жылы қанша? 2009. Объем 1.6. Мотор ба? Состояние жақсы. Assalamu alaikum. Қандай жақсы ба? Телефон номерлері қана? Қағазың 708. көргізші? Сол жерде жазып тұрам? Доныс мотор екен, жоғарыдағы номерлерге байланысасыздар. Бұл жақта тұрады. 220 мың дейді басын. Болысы қанша болады? Дағы сөйлесөз геймі бар дейді. Телефон номерлеріне байланысыңыздар. Алып кетіңіздер. Біз болса алда қарай ұлантауыз. Қатаранан 5 машина тең оқшош сүбетті екен. Бірақ ағалары сартпа деді, сұраншы бойынша. Сартпайыз. Nexia-лар да қарай берелі. Бұл Nexia-ны көрелі. Тел жере. 2008 1.6. Бағасы қанша болды ба? 150? 250 мың бе? 250 мың дейді. Бағасы. Жатқан болса байланысасыздар. Сөйлесіп көресіздер. Ауа райы кескен түрде өзгеріп кетті. Бірақ елге жаңбыр керек болады шындығында. Антпесе күн үсіп көк қаламай болды. Шыншалығына шүгірдешіміз керек үшінсе да. Бұл Nexia 2-ні де қарап көрелі. Басын 250 мың дейді. 2008 екен. Электропакет гидравликасы бар екен. Жаққан болса телефон номерлеріне байланысасыздар. Біз болса кейінгі Nexia-ларды тартып берелі. Bir қатар ес бар мыналарды. Тарт дегендерден тартып өтеміз. Бағасын айтып жасырбастан. Nexia sizden mi? Қанша екен басы? 2010 екен, 180 мың дейді бағасын. Көрдіңіздер, үрматты көрермендер. Комплектациясы бар, электропакет. Гидравликасы бар? Басы жаққан болса, сөйлесіп көресіздер. Үрматты көрермендер, мен сіздерге Nexia-лардың бағасын білгенге әрекет қылдым.
бүгүнкү баасы ушундай болуп атыптыр. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө салам деп коелу. Көпчүлүк учурда ушинтип биз да кош койгулачы деп суранышат. Албетте тууга чыккысы келгендер көп окшойт. Так, бир жолу ассаламу алейкум. Көрүшкөнчө амандыкта туруңуздар. Биздин каналга катталып колдоп туруңуздар.